kelo alara. In ma personal view na atamo ni ka Museveni opwod myero ocung, an atamo ni nongo wek giwek Museveni gucung kicel en oket cinge bene pe dok gucung next time. Gucung kicel ci dong ocit atwal. Ki two, Museveni pe otam ni ka en ecung iwek ni wode aye gulee kakare. This is my, my open view. Moses okwo calo wod calo wod ka Kenyatta. Wod Kenyatta pud tuki cito cwero i kor wonne. Moses bene ononge en elderly person mo ma tye very reasonable, en aye guleye kakare ci guyub latinne ka latinne mito doko president, obidok president. Pe gudigi tek, kelo lweny kelo kukukuku. Ka okwero ko gire ticce, I have worked with Museveni for many years, total of 14 years as resident district commissioner. I know him, he's a hard working man, he has done a lot for Uganda. But no one should deceive him to think that Uganda leadership would become an anarchy or what. Royal system. It is not monarchical. There is no monarchy i gine i loc me Uganda. Kitim ber iye. Ka gin tamo ni gitimo gin otem but the result will not be good. Ento ka en oweko kuman ki Ugandan mukene bene are stupid by the way. Gin ki ka ngat mo onongo tye i loc dong nen dong rac. An abedo ka gwoko lwak me pader ki me Agago. I had a lot of enemies. Because you support the government. Gitye ma ngane ento an onongo pe agamo. An awinyo me awinya ci amedo i nyim ki ticca ci wek atiyo tic. Kombeddi ma an dong aweko gire ni almost all the Agago people are my people. They realize later. Ki Pien iweko maber. Kimito ni an acel abed latela akwero. I am now concentrating in a very small place because I am now old. I roco paco program ibi waco ni in onongo dong icito pwone kunu ento dok jon otugo cwinyi o. Jon otugo cwinya ki tamgi ni iroc paco let us try to do it if we can. We are ready. Eno. We have seen how we have started here. Then irom gono jo record.